بسم الله الرحمن الرحيم. ТӀаккха цу хьокъехь оцу сега хьал талла деза, и хаттар а ма дара. ТӀаккха цу сега хьал талла деза цигахь иштта, масалан, иза марха кхобуш вацара, ламаз деш вацара аьлла, тахана нах тамашийна бу, тӀаккха шайна цхьа дезарг лохуша, шайна цхьа хӀума хьанал дан лууша, и билггал и зуда йитар тӀехь долуш долу хӀума тахана кест-кеста догӀуш ду иза, и хӀуъа дина, и меттиг, и неӀ лоьхуша, муфтияте баха а реза хуьлу уьш, и неӀ шайна еллархьама. Цундела иза вайна хаа дезарг хӀун ду, бусулба сега сих доьзна хӀума ду иза. Цунна сих доьзна хӀума ду иза, цунна тӀаьхьенах доьзна хӀума ду иза. ТӀаккха тахана шозза ша йитина а хилча, я кхоалгӀа йитина а хилча, хӀинца цул тӀаьхьа цхьа неӀ лехара нийса дац муха а дийцча. ТӀаккха цу сега хьукм талла деза, и хьукма цунна керстаналла тӀедужуш, цунна хьукм хиллехь, эр ду-кх вай, хьаделла долу хаттаре хьаьжжина. И саг керста волуш хиллехь, иза иштта а, вуьшта а цуьнца Ӏен йиш йолуш яц. И саг керста а волуша, цуьнца иза иштта а, вуьшта а Ӏен йиш йолуш, я ламаз деш ца хилча, я марха кхобуш ца хилча, я цхьа хӀума деш ца хилча, и цуьнца иштта а, вуьшта а Ӏен йиш йолуш яц. Цара шайна юхабаха, цара неӀ лоьхуш балехь уьш. Цундела и хӀума коьрта ду тахана ахьа хаттар луш тахана, ахьа ма-дарра ларъе ас хьуна жоп ло, ткъа цундела и хӀума чӀогӀа лардан дезаш ду. ТӀаккха ша аслунгахьа, хӀинца, масалан, ламаз дуьтан волу саг, вайна ма-хаъара, Ӏелимашна юкъахь разногласие йолуш хӀума ду-кх иза, цо иза полностью дуьтуш хиллера, я деш дуьтуш хиллера, иза талла дезаш ду цигахь, и мел долу хӀума талла дезаш ду, амма ламаз деш воцуш волу сага иштта а, вуьшта а цунна долахь иза хуьлуш яц. Ламаз деш воцуш волу саги, зуди дӀасадоккхуш ду, цо и ламаз дола а дина дине иза юхаверззалц. Цо шен дине иза юхаверззалца, аша и дӀасадоккхуш ду аслунгахь. ТӀаккха иштта талла дезар ду-кх церан хьал шарӀане а дехкина, шаьш, масалан, илла а билла а юхаберза церан нийяташ долу дела хоьттуш а хир ду и хаттар. ТӀаккха и шарӀе а бевлла, и оцу сега хьал таллийта деза, талла а теллина иза цунна керстаналла сецахь цу меттехьа, тӀаккха иза цу хенахьа и шиъ марзуда лорар дац. И цу тӀедоьжна хир ду и хаттар, и жоп, цундела и хӀума талла деза цигахь, талла а теллина, цул тӀаьхьа уже шайн кхидӀа болу болх, некъ лелор бу цара, валлаху аӀлам. Дин чохь воцуша, керста а волуш, цо делла долу тӀалакъ, тӀалакъ хир яц, муха дийча вай элира, боьрша сагигара, вай иштта кӀелхьур ду и хаттар, боьрша сагера риддат яьлча, динах вухуш долу цуьнгара хӀума даьлча, и хӀума даьлла хьолехь цо шен зудчунна тӀалакъ елча, и тӀалакъ лоруш хир ю, яц аьлча, тӀалакъ лоруш хир яц, хӀунда аьлча иза цунна керахь дац. И шиъ динехьа, и шиъ иштта, вуьшта дӀасадолуш ду, цо динах вухуш долу хӀума динчу дуьйна дахь. И цундела и тӀалакъа, и динах воьхна а волуша, цо елла йолу тӀалакъа лорар яц, валлаху аӀлам. Баракаллаху фик. Суна хезна хьадис дац иза, говр кертахь йолчу меттехьа жин догӀур дац аьлла. ЖӀал хьокъехь деана хьадис ду, жӀал кертахь долчу метте малайк догӀур дац аьлла. ТӀаккха жинаш гича вир Ӏоьху аьлла а ду. ТӀаккха боргӀалан малайкаш го аьлла а ду. Амма говран хьокъехьа, говр кертахь йолчу меттехьа жин догӀур дац аьлла, Аллаху аӀлам, суна хууш меттиг яц, билггал Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, деана иза талла а теллина хьажа мегар ду-кх цу хьокъехь вай, иншааллахӀ. Иза билггал хьаьнгара деана ду хууш делахь вай, талла а теллина жоп лур ду-кх цунна, иншааллахӀ. Баракаллаху фик. ЖӀал еш а вайн ма хаари, бахьана доцуша жӀал лаца йиш йолуш дац, леладан йиш йолуш дац динехь. И Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, бахьана доцуша кертахь жӀал латтош волу сагана хӀора дийнахьа ши лам ял эшам хир бу аьлла, цунна терзан тӀера къематдийнахь. ХӀора дийнахь. Ткъа цунаха и жӀала бахьана доцуш леладан йиш йолуш дац, иза керстанийн Ӏадат ду иза, царах тарвалар ду иза. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, магадина дерг билгал деш хьадискахь иза бежа Ӏу ду, жӀал бежа Ӏун лелош долу жӀала а ду, тӀаккха охотиться деш лелош долу жӀала а ду, и керт ларош лелош долу жӀала а ду. Керт ларош, кертахь дӀадиркан долуша, саг чуваьлча, то есть пайдан лелош дерш дуй, и пайда царах хьа мел бола, жӀал леладан йиш йолуш ду. И пайда, и коьрта кхо пайда Дала Къуръан чохь цхьаберш царна юкъе хьехадина а ду, иза охотиться дечу хенахь лелош дерг, бежа Ӏуйи, керт ларош дерг. КхидӀа долуш долу жӀал еш хьарам ду, лелада а, эца а, дохка а, вайн ма хаари мегаш дац уьш. И цундела, и даже иштта долу жӀал дуй, хӀинца пайдан долуш долу жӀал цхьаммо луш, гӀовшах ослунгахь, и гӀовшах луш хила дезаш ду уьш. ТӀаккха уьш луш дацахь, уьш эца а магадина Ӏелимаш наха, иштта долу жӀала, масалан, пайдан лелош долу жӀала, ослунгахь ша эца мегаш дацахь, валлаху аӀлам. Баракаллаху фик. Мотт беттачуьнга Сен мотт беш чу хьажа веза, керсте, бусулбан мотт тухуш иза валахь. То есть керст нахе ваха а воьдуш, бусулбачу нахана мотт беш иза валахьа, иза динах вохош хӀума ду. Иза даккхийчарах ду, тахана цо керст наха толам баккхийтархьама бусулбачу нахана тӀехь, я бусулбачу нахана эшам хилийтархьама, цо и мотт тухуш и Ӏалашо, то есть дин тӀехула цо и мотт тухуш балахьа, керстанал толийта, бусулба нах эшийта, иза цӀена керстанал ду, иза динах вохош хӀума а ду иза. Иза цунна хаа дезаш ду, муьлххачу бусулба сагана хаа дезаш ду, ша миччахь валахь, тахана ваха а вахана, керст Ӏедале, шен лолахочун, шен кӀантан, шен ден тахана массо а агӀор даьржина хӀума ду иза тахана, арахь болчарна юкъахь даьржина ду иза, цӀахь болчарна юкъахь даьржина ду иза тахана, шех кхераш, шайх сагатдеш, тахана наха баха а боьлхий мотт бетта нахана. ТӀаккха царна цу и бахьана долуш цӀий тӀе хьарча, и цо дӀавигайтина волу саг, цуьнан цӀий Ӏанадахь, иза воьххьа, кхунна терзан тӀехь хир ву иза, кхо вийна санна хир ву иза, цунах чӀир кхуьнга кхайкхо езаш ю, кхо мотт тоьхна дӀа а вигийтина вейтина волу саг. ТӀаккха вийначарна, мотт тоьхначарна йогӀуш ю и чӀира, иза юьсуш яц иза. Цунах иза даккхийчарах ду иза. Иза динах вохош хӀума а ду, цӀий тӀе дузуш хӀума а ду иза, чӀир тӀе юзуш хӀума а ду иза. ТӀаккха иза цхьа кхера а велла, я цхьа маслахьатан, цхьа шен личный маслахьат эр ду-кх вай, ахчан тӀехула, цхьа иштта хӀуманна тӀехула мотт тоьхча ма, Ӏелимаш нахана юкъахь къовсам бу иза динах вохо цо я ца вохо аьлла. Амма муха а дийцча а тахана, хьо динах вухуш ву я вац аьлла, хьоьх Ӏелимаш наха хьо къуьйсуш валахьа, иза инзаре кхераме хӀума а ду иза тахана, хьоьх нехан нахана зулам далара, иза Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьахдина ду-кх иза: «Ал-муслиму ман салима ал-муслимуна мин лисанихи ва ядихи», аьлла-кх цо. Бусулба саг мила ву аьлча, бусулба сага шен куьйгах а, шен маттах а бусулба нах маьрша битинарг ву аьлла. Оцу саго бусулба нах маьрша ца битина цо. Цо бусулбачу нахана бохам балийна, бусулбачу нахана мотт тоьхна, бусулба нахана зулам дина, бусулба нах байа байитина. Иштта волу саг иза миччахь валахь цо керста Ӏедалан, ослунгахь долуш долу керста Ӏедалан, я динах юхадаьлла долу Ӏедалан, масалан, бусулба ду бохуш долу. Царна цо мотт тухахьа, ваха а вахана бусулбачу сагана мотт тухахьа, цо цунах жоп лур ду. Кху дуьнен чохь дала деза цо жоп, кху дуьнен чохь цуьнгара жоп эца саг ца хилахь, цо эхартахь а, цкъа чаккхе а хир йоцучу Ӏазапца жоп оьцур ду. Валлаху аӀлам. Баракаллаху фик. Кхерам беача, там бусулба сагана дуьхьал цо тешалла деш далахьа, бусулба сагана дуьхьал цо тешалла деш далахьа, цо информаци яла бакъо яц, Ӏедале бусулба сага, цхьанна агӀора бусулба сага дӀавала йиш йолуш вац иза. Я бусулба сагана зе дан йиш йолуш вац, я бусулба сагана зулам дан йиш йолуш вац иза. Цо, масалан, шена тӀе цхьа кхерам ба мегар, я кхерам бу беана, масалан, цхьа угроза ю кхиъна Ӏедалера. Ахьа иза хьа ца лохь, оха хьайнехк дийр ду хьуна аьлла. Я иштта цхьа хӀума ду, цо шен хьокъехьа, шен хьокъехь, шен нафсацани, шен дегӀацани хьакхалуш долу хӀуманаха, иза Дала бехказло елла цунна, масалан, шега нуьцкъара цхьа хӀума алийтича, ала керстанал даже, керстанал иза далехьа а, Дала шена таӀзар дича, магадина цунна шен цхьа дозанаш лара а деш, и хӀума ала. Амма нехан хьокъехьа, то есть нахана зулам деш долу хӀуманна тӀехь цунна цхьанна агӀор магадина дац иза ала. То есть мегар дуй аьлча, мегар дац цунна. Масалан, тахана хьуна тӀе, хье тӀе топ хьажийна, хьоьга хьайнехк ве, иза ца вехь оха хьо вуьй хьуна, олу цара хьоьга. Иштта меттехь иза ве бакъо юй аьлча, ве бакъо яц иза цхьанна агӀор. Ахь иза вехьа, хьуна тӀе цӀий хьаьрчаш ду. И бусулба саг ахь вехьа, хьуна тӀе цӀий хьаьрчаш ду. Цундела, полици вала, я полицина бусулба сагана дуьхьал информаци яла шен кхерам балахь, хӀуъа далахь, бакъо яц, шен агӀо бан беза, кӀелхьарвала агӀо бан беза, бахьанаш лело деза, дӀаваха веза, дуккха а ма ю тахана агӀонаш. Тахана муха а дийча 21 век ю, кеманаш ду, массо а ма ю, дӀаваха, хьава аьтту бу. Тахана бусулба сагана зе ца деш, зулам ца деш, кхечу махка дӀаваха, эзар ваха мегар дара бусулба сагана, цхьана бусулба сагана зе а дина цунна зулам ца хилийта. Валлаху аӀлам. Фарз Ӏайн долчу хенахьа, бусулбачу нахана джихад тӀехь долчу хенахь, массо а джихад дан дезаш ву. И хьуна декхар деллаг а, дала дезаш верг а, ша мел верг а аравала везаш къахьега дезаш ву. ТӀаккха декхар вайн ма хаари, муджахидна декхара, геч деш дац вайна Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма хьахдарий, мел долу хӀума цунна геч деш ду, декхар доцург аьлла-кх цо. ТӀаккха и декхар шен дӀадала аьтту бацахь, я цуьнгара пурба даккха деза цо, пурба даккха деза бохург ду, иза хьанал дайта деза цо, я кхечуьнга весет дан деза цо, шена и тӀера дӀало аьлла. Муха а дийча цунна сагатдан дезаш ву-кх иза. ТӀаккха Делан Элчанан хьадисехь аьлла, АллахӀ Дала, лайна цо декхар деккхинехь, и дӀадала ният долуш, АллахӀ Дала цунна тӀера дӀалур ду иза аьлла. ТӀаккха иза а сагатдан дезаш ду, муьлххачу хьолехь сагатдан дезаш ду. Но тахана, масалан, фарз Ӏайн тӀедоьжна а долуш, декхар хилча, ара ца волуш Ӏий везий аьлча, ара ца волуш Ӏий ца веза. Иза Дала тӀедиллина фарз ду иза, иза юхатоттуш дац иза, я дӀататта йиш йолуш дац иза, я тӀаьхьататта йиш йолуш дац иза. Хьуна Дала тӀедиллина долу фарз ду иза. Ламаз санна, марха санна, хьаж санна, вай ма-аллара, мел йолу аравала везаш ву цига, масалан, фарз Ӏайн хилча тӀегӀуьттина лаьтташ. Иза доцца хьахдича цу хьокъехь. ТӀаккха вай дийцина долу хӀуманаха жимма кхин а хьахдан лууш хӀума дара дисана. Иза, цу хьокъехь. ХӀинца вай тахана, вай тахана хӀора сагатдан дезаш ву элира-кх вай. ХӀора а шех сагатдан дезаш ву-кх ша тахана хӀун дуьтуш ву оха динан. Оха динан дуьхьа хӀун деш ву ша? Оха некъа тӀехь хӀун деш ву ша? ХӀун дакъа лоцуш ву ша? Тахана, я хабар дан йиш йолчохь хабар дан йиш ю цунна, масалан, Делан мостагӀашах лаьцна, уьш леларх лаьцна, я царах лаьцна. Я, масалан, маттаца, даьхница, Ӏилманца. Тхан массо а агӀора аьттонаш бу-кх тахана, тахана вай йолуш йолу заманехь. ТӀаккха вайна хаа Я ислам дина цӀа дӀадер долуш дац шуна. Вай тахана хилахь, ца хилахь, вай дӀагӀоттадахь, ца гӀоттадахь, вайн лаахь, ца лаахь, я ислам дин лаьттар долуш ду шуна. Тахана вайца лаьттар ду шуна, я вай боцучу кхечаьрца лаьттар ду шуна иза. Иза вот массаьрна хаа дезаш хӀума ду. Цундела тахана ахь сагатдан дезаш дерг, хьайн хьал ду. Хьайн хьал ду ахь сагатдан дезаш. Ахь тахана са ца гатдахь, АллахӀ Дала хьо дӀа а вахийтина, хьо нохчи вуй, масалан, хьо дӀа а вахийтина, хьан меттана дӀо васи хьавалор ву и дин чу. Я дӀо Европера цхьа хьайнех динга хьавалор ву, я кхечанхьара хьавалор ву, Индера хьавалор ву, Африкера хьавалор ву. Тахана, бусулба а болуш, дуьнен чу а бевлла тахана цхьаболу нах бу-кх, цхьанна хӀуманна пайдан боцуш. И метте телевизор тӀе охьахевшина тӀегал бевлла бийшина Ӏаьркаш бу хьуна, я наркоманаш бу хьуна, я къаьркъа муьйлуш бу хьуна, цхьанна хӀуманна пайдан боцуш, инзаре дукха тахана бусулба нах бу-кх тахана, бусулба бу бохуш берш. Тахана церан меттана уьш тахана ца хуьлу-кх Делан динан пайда беш, церан меттана кхин нах бохур буй хаа дезаш ду вайн массаьрна а. Тахана Дала Къуръан чохь гӀазот дуьйцучу меттехь боху: «إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما». Шу ара ца довла-кх арадовла дезачу хенахь, АллахӀ Дала Ӏазап дийр ду шуна боху, أليما, лазаме Ӏазап догӀур ду шуна. Лазаме Ӏазап муха догӀу хаьий шуна? Оцу керста нахера догӀу, хьо ара волахь, ца волахь, хьо цара сийсаз ма вой хьо. То есть хьо ара ца волахь, хьо сийсаз ма вой цара, илла-билла, кервахана сийсаз во, чувуьллина сийсаз во, вуьш сийсаз во, хьуна хьалха хьан доьзал сийсаз бо. «يعذبكم عذابا أليما», бо Дала. Шуна, къаьхьа долуш долу, лазаме долуш долу Ӏазап доссор ду ша шуна, шу юхадовлахь, шу арадовла дезачу хенахь ара ца довла аша. Ахь къахьега дезачу хенахь аша къа ца хьоьгахь, АллахӀ Дала, шуна меттана кхиберш баркалур бу ша бо Дала. ТӀаккха кхузахь хӀун боху хьовсийша? «يعذبكم عذابا أليما». Шуна лазаме Ӏазап догӀур ду шуна. Шу кху дуьнен чохь догӀур ду шуна сийсазвалан царний лазаме Ӏазап. Эхартахь хир ду шуна лазаме Ӏазап, АллахӀ Дала шайн тӀедиллинарг кхочуш ца дина аьлла. Цул тӀаьхьа хӀун хуьлуш ду? Кхин цул тӀаьхьа дӀадоьрзуш дуй иза лазаме Ӏазап хила? ХӀан-хӀа, дӀадоьрзуш дац. «ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا». Шу дӀа а баьхна, шу меттана кхиберш богӀур бу шуна АллахӀ Дала. Шу чӀор дуй, пайдан дац яра аьлла списать а дина, шун меттана кхиберш богӀур бу шуна. Я шуна тӀаьхьа догӀуш долу чӀор хир ду иза, я кхечу къоманах хир бу уьш. «ولا تضروه شيئا», бо Дала. Аша АллахӀана цхьанна а агӀор зен дийр дац шуна. Шу арабовлар, ца бовлар АллахӀана цхьа а зе хуьлуш дац. ХӀоранна шена хуьлуш ду зе. ХӀоранна шена хуьлуш ду зе. АллахӀ Дала цул тӀаьхьа дӀа муха дерзадо и аят? «والله على كل شيء قدير». АллахӀа массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш ву шуна. Шена лууш долу хӀума чекхдоккхуш ву шуна АллахӀ. Тахана АллахӀ цхьана адаман тӀехула, пачхьалкх тӀигал йоккху шуна, тӀом боккху шуна, паччахь дӀавоккху шуна. Тахана дуккха а хийцамаш хуьлу шуна цхьана адаман тӀехула. Иза бусулба хилахь, керста хилахь, башхалла яц, оцу адамийн лаам хилахь дуй. Оцу адамийн лаам хилахь тахана вайн ма хаьа, вайн ма гина, керст волуш шен хьан тахана и шен лаам чӀогӀа болуш, шен дӀагӀертар чӀогӀа долуша, оцу тӀехьа цунна аьтту хуьлий. ТӀаккха бусулба саги муха хир бац и? Ойла еш, керстанна аьтту хуьлуш хилча, бусулбан муха хир бац иза? Цундела хьан нийят хилахь, хьо, АллахӀ царна юкъаметтиг чӀогӀа а хилахь, цӀена а хилахь, тахана АллахӀ Дала хьо дӀа а веккхина, хьан меттана кхин верг валор вац. Амма хьо пайдан вац-кх, хьо къонах вац-кх, хьо хир волуш вац-кх, тӀаккха АллахӀ Дала хьо дӀа а воккхий, хьан меттана кхин верг вало. Цундела, тӀаккха, «وإن تتولوا», кхечу аят чохь боху Дала, сурат Мухьаммад чохь: «وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم». Шу юхадовла-кх боху, дехьа шу ара ца довлахь, элира цо, кхузахь шу юхадовла-кх шайн динах. Я, масалан, шайн Дала тӀедиллина долу фарз-важибах шу юхадовла-кх, АллахӀ Дала хӀун боху кхузахь? «يستبدل قوما غيركم». Шу дӀа а баьхна, шун меттана кхиберш богӀур бу шуна, «ثم لا يكونوا أمثالكم». Шух тера а хир бац шуна и тӀаьхьа тӀебаьхкинарш. И цундела вайна хаа дезарг хӀун ду, я ислам динна вайна лаахь а ца лаахь а толам хила лаьтташ ду шуна. Тахана вай ойла йича, делахь цхьа ма тиша хьал ду аьлла хета-кх бусулбачу наха. Цхьа а пачхьалкх яц, я цхьа а латта дац, я цхьа а паччахь вац тӀехӀотта, я вайх дош ала саг вац. Массо а меттехь бусулба нах сийсаз беш бу, массо а меттехь, даже демократи ю бохуш йолу меттигашкахь а бусулбачу нехан пусар дац деш, бусулбачу нахана тӀехь болх беш яц и демократи. Бусулбачу наха свобода слова а яц, я цхьа а хӀума а яц, масалан. Царна тӀехь цхьа а закон болх беш дац. Тахана гуш ду-кх вайн тиша хьал, масалан. Бусулба пачхьалкхашкахь кхин а тиша хьал ду керста пачхьалкхашкахь чул а бусулбачу нахехь. ТӀаккха иштта хьал ма дуй вайн тахана тӀе, тӀаккха ойла йо-кх, делахь, ма чӀогӀа тиша хьал ду тахана бусулбачу нахехь аьлла. Тахана чул тишо хила а хиллий те аьлча, хилла шуна, тахана чул а тишо хилла шуна вай хьал. Тахана чул а дуккха а тишо долуш меттигаш хилла шуна. ДӀо татар-монголаш болчу хенахь хьовсаш цхьана дийнахь миллион саг вырезать веш. Кхо бусулба саго, ойла еш, бусулба саго шен корта вахьа а буьллий. ХӀан, хьан вола сан корта дӀабаккха. Цхьана татарино тӀе а воьдий, так, хьан вовшах кхетал, Ӏа биркал шайн коьртеш, со хьан вогӀу шуна тур дахьаш аьлла. Просто ойла йича цхьа лар тӀехь доцуш хӀума ду-кх иза. Уьш коьртеш вахьа дуьргуш хилла, кху хьан а вогӀу, таххал коьртеш дӀадохуш хилла. Иштта хилла меттигаш ю иза. Иза тахана сказкаш яц уьш, муьлхха тарихе юхавирзича сецлаьцна ду уьш. Багдадехь цара динарг 2 миллион саг вырезать вина цара, бусулба нах. 2 миллион саг. Тахана гӀала юкъахь говран шерша а шерш, цӀийш дукха долуш дуй. Тахана инзаре хӀуманаш хилла шуна, амма ислам дин дӀадаьллий цу хенахь, дӀа ца даьлла шуна. Оцу хенахь а къонах ара а ваьлла, Къутуз ара а ваьлла, оцу Къутузо хӀаллакбина шуна уьш. И монгол-татараш, и Яъжуж-Маъжуж юй. Тахана цо ара а ваьлла, хӀан-хӀа, ва илла билла. Цу хенахь просто муха хилла хаьий шуна бусулбачу нехан хьал, тахана санна хилла. Делахь вай хӀума далар дац, уьш бу къаьхьий ду, цара просто шайн хьалха цхьа а вита ца вита, уьш цара хӀаллакбеш дӀабохуш бу бохуша, нехан настроениш иштта хилла. И пораженческий настроени тахана вайна юкъахь лаьтташ йолу. Иштта настроени хилла нехан, цундела цаьрга цхьа а хӀума далаш ца хилла. Амма и настроени дӀа а яьлла, араваьлла саг вуй, цхьа кӀеззиг тоба царна толам бехна шуна цо. Первый шен чу ваханчу цаьрца царна. Цул тӀаьхьа нах цецбевлла, Дела, ярам бакъвала далаш ма хилла, аьлла, цо шен основной арми тӀехецна а ца хилла шуна дуьххьара толам бехкинчу хенахь. ТӀаккха цунаха и цунна цӀе иштта йисна шуна. И цо тарих хийцан дера. Тахана бусулба нах, хӀа, тахана хӀаллак хила бевлла-кх аьлла, хетачу хенахьа бусулба дин АллахӀ Дала и бахьана хӀоттийна кӀелхьардехна. Иштта и къонах вуй, цунах бахьана хӀоттийна кӀелхьардаьлла ду и, масалан, цу хенахь. Иштта хӀора заманна шен къонах ву, хӀора заманна шен тарих ю. Тахана АллахӀ Дала дӀахӀоттийна суннат ду иза. Цундела вай хӀун ала гӀерташ дара, хьо тахана къонах хилар ца хилар хьоьга юхадоьрзуш ду хьуна. Тахана ахь хьайна пайда бахь, пайда хир бу хьуна, хьо волуш, воцуш я динна дӀадер долуш дац хьуна. Тахана окху дуьнен тӀера мел долу даьхни цара вовшах тоьхна, и ислам дин дӀадаккха гӀерташ цара къахьоьгахь, цаьрга даккхалур дац хьуна. Дала, Делан элчано вайна хаам бина хӀума ду иза, тӀаккха и къематде тӀедаллалца хир лаьттар долуш ду вай дин. Цундела тахана хьуна хьан хила езаш йолу Ӏалашо, хьан хила езаш йолу ойла, хьан хила дезаш долу нийят хӀун ду? Тахана ас-м дакъа лоцу хьуна кху юкъахь. Ас-м дакъа лоцу хьуна я дин даржош аьлла, Ӏалашо хила езаш ю-кх хьан, хьо дӀа а вихкина, хьан меттана кхин верг ца вайтархьама. Валлаху аӀлам. АллахӀиг деха дезаш ду, АллахӀан сифаташка доьхуш дац. Масалан, я рахьматаллахӀ, ирхьамни ца олу, ала мегаш дац иза. ХӀай, Делан къинхетам, соьх къинхетам бе аьлла. Я, масалан, АллахӀан къинхетаман тӀе болх биллина-кх ас аьлла, отдельно. Цхьа хӀинца вай маттахь аьлча, иштта чӀогӀа а ца го иза, Ӏарбу маттахь, таваккалту Ӏала рахьматиллахӀ олу, масалан. Делан къинхетаман тӀе болх биллина ас аьлча, иза ала мегаш дац АллахӀан сифатан тӀе, я АллахӀан сифатигара деха мегаш дац, я АллахӀан сифатан тӀе болх буьллуш, я, масалан, и цхьа цунна тӀера хьа а дехкина, ала мегаш дац. Амма ша АллахӀе дерзо дезаш ду. АллахӀе дерзо дезаш ду дехар а, АллахӀан тӀе билла безаш бу болх а. ТӀаккха АллахӀера къинхетаме сатуьйсу аьлла ала йиш ю, масалан. АллахӀера къинхетаме сатуьйсу аьлла. Масалан, иза иштта аьлча нийсо ду иза. Амма цуьнан сифаташкара цуьнан къинхетаме отдельно долуш санна, доьхуш дац, деха мегаш дац, валлаху аӀлам. Делан Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, Бухари чохь деана аьлла, элира кхойшим хьадиса, Делан Элчанна тӀе а веана: «Я РасулаллахӀ, цхьаволу саг, цо цхьа хӀума до, и цхьа хӀума дича, цо и хӀума дина аьлла, иза хаставо-кх наха, дийна волушшехь. ТӀаккха цунна иза хазахета, ша хаставича». ТӀаккха Делан Элчано хӀун аьлла: «تلك بشرى، تلك عاجلة بشرى المؤمن», аьлла-кх цо. Иза АллахӀ Дала цунна сихбина хьабалин кхаъ бу аьлла цо. АллахӀ Дала цунна сихбина хьабалин кхаъ бу иза аьлла. ТӀаккха цунаха и цунна Ӏалашо муха хилла, оцу стеган Ӏалашо, Делан дуьхьа хилла цунна Ӏалашо. Делан дуьхьа хилла, тӀаккха, амма и дуьнен чохьа иза хьахвина-кх иза, я цунна цӀе гӀараяьлла-кх, я, масала, нахана юкъе яьржина-кх цунна цӀе, нахана дукха везавелла-кх иза. Иза дика сифат ду иза. Дика билгало эр ду-кх вай, дика билгало ю иза, АллахӀ Дала иза къобалвина хилар. АллахӀ Дала цуьнгара къобалдина хилар билгало ю, цо кураллаш яйий, цунна, и хӀума дац иза, амма цу дика сифат ду-кх иза, Делан Элчано ма-аллара, цунна кхаъ бу-кх иза АллахӀ Дала хьабалийна. Тахана, вайна ма хаарий, АллахӀан цхьа лай дукха везаш, хьадискахь ма дарий. АллахӀан цхьа лай дукха везча, цо шен малайкашка олу: «ХӀара хьайнехкий кӀант хьайнехк шена дукха везна, шуна дукха везалаш иза», олий. ТӀаккха оцу малайкаша оха дуьнен тӀе вахьа а догӀий, адаман дегнаш чу туху-кх иза. Ай, АллахӀан, хӀара хьайнехк дукха везна, шуна дукха везалаш, олий иза. ТӀаккха АллахӀа да оцу нехан дегнаш чу и саг къобалвар чудуьллу аьлла-кх Делан Элчано. И саг къобалвар чудуьллу, да, наха къобалвеш хуьлу-кх иза. Наха даго тӀелоцуш хуьлу-кх иза. Тахана цхьадолу адам даго тӀелоцуш хуьлу, цхьадерг тӀе ца лоцуш хуьлу. Делера ма дай иза. Тахана хьоьгара ма дац иза, тахана хьуна цо дина хӀума а дац, амма цхьадолу адам иштта хуьлу-кх. Ткъа цунаха иза билгало ю-кх иза. Билгало ю иза, цо деш дерг дика хӀума хилар, цо деш дерг Делан дуьхьа хилар, и цуьнгара Дала къобалдина хилар билгало ю-кх иза. Цунна кхаъ бу-кх иза беана, Делан Элчано ма-аллара, Ӏалайхиссалату вассалам. Амма цо деш дерг нехан дуьхьа хила дезаш дац. Иза вайна ма хаарий рияъ ю, хьадискахь ма дарий. «من راءى راءى الله به». Тахана Делан дуьхьа, показухан дуьхьа тахана цхьа хӀума леладахь, АллахӀ Дала лур ду шуна цунна иза. Хазуьйтур ю шуна цунна цӀе. Тахана «من سمع سمع الله به». Тахана, нахана юкъахьа, ша хазийта лууш, шен цӀе яржийта лууш волу саг АллахӀ Дала яржор ю шуна иза. То есть луш ду цунна иза. Кхетий хьо? Амма Делан дуьхьа иза ца хуьлахьа, цунна цунах бала хуьлуш бу. Делан дуьхьа хила дезаш ду иза. Цундела, муха дича а тахана адам, цо деш долу хӀума, цо лелош долу хӀума, цо хьоьгуш долу къа, иза Делан дуьхьа хила дезаш ду. Цхьа шеко яц. Амма тахана Делан Элчано хьадискахь, олу-кх, тахана цхьаволу даже гӀазоте вахана волу саг, цхьаверг, цӀенна, масалан, Делан дуьхьа араваьлла хуьлу, сом ца дезаш. Цхьаверг Делан дуьхьа хуьлу, амма сом дезаш хуьлу цунна, цунна хьанал ма дуй иза. Делан Элчано аьлла-кх, цунна ах ял бен хир яц аьлла. Ах ял бен хир яц цу сага. Я кхоалгӀа долу дакъа ял бен хир яц цунна аьлла, хьахдина цо. Иза цо чисто, масалан, цунна мегаш долу даьхни ду иза ослунгахь. Амма и даьхни Ӏалашо хилла-кх цунна юккъехь, масалан, Делан дуьхьа тӀом барий, сом даккхарий, масалан, къел юкъера аравала. И то иштта меттехьа цунна ял кӀезиглуш ю, кхечун дуьхьий, я наха дийцархьамий цо дахьам, илла-билла кхераме ду иза, валлаху аӀлам. Иза цхьа шеко яц, иза хӀораммо сагатдан дезаш хӀума ду иза. Иза, муха дийча йиллина неӀ ю иза, кхераме неӀ ю иза. Тахана хьо ара волчу хьан Делан дуьхьа ният хилла хьан, цул тӀаьхьа хьан цӀе гӀараяьлла, хьан подписчикаш тӀекхетта тахана, вай бевзаш болу матта царна дийцича. ТӀаккха адама, эцу меттехьа, цу ният галъеккхийш ю, галъеккхийш ю дера. Шен-шен бӀо болаволла иза, масалан. ТӀаккха галъеккхийш ю, галъеккхийш ю иза. ТӀаккха ша чӀогӀа хета волла иза. Тахана, ер ду аьлла ша дина хӀума а доцучехь. ТӀаккха иза хила йиш ю аьлча, хила йиш ю иза. ТӀаккха муьлххачунна а, тӀаккха велла дӀаваллалц и неӀ цунна йиллина ю. И цу неӀ массо а хенахь ларо езаш ю иза. И шайтӀан болх буй, иза тахана, Дала билгал доккху иза, шун мостагӀа ву шун, فاتخذوه عدوا. Иза шайн мостагӀа лоцийла аша аьлла. Тахана иза вайн лаахь ца лаахь вайн мостагӀа волуш ву, и вай делла дӀа даллалц вай царна хир волуш ву. И цундела иза тахана и чӀогӀа лардан дезаш хӀума ду иза тахана. Ара а ваьлла, Делан дуьхьа ара ваьлла иза. Юха, шен цӀе хастош хазахеттакх цунна. Даже лууш а ца хилла цунна, юха хазахеттакх цунна иза, масалан. Цул тӀаьхьа, и хазахеттачул тӀаьхьа, уже ша-шех бӀо болу волавелла иза, эцу меттехьа галъеккхаш ву иза, ког галъеккхаш бу цунна. Цундела и лардан дезаш ду иза, цо иза лар ца дахьа, цунна ког шершахьа, цо йина йолу Ӏамал дӀаер йолуш. ХӀунда аьлча тахана даже цхьа йолу Ӏамал йинчул тӀаьхьа, цо показуха йоккху цуьнан царний. Масалан, цхьа Делан дуьхьа ахча дала а делла, юха дийца тӀехдетта воллакх и цунна, масалан. Ас лелош ма ву, ас метта ахча а делла араваьлла вац хьо, ас герз а эцна вахийтина вац хьо бохуша, дийца волавелча эцу меттехьа Дала Къуръан чохьа билгал дина иза. «لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى», аьлла. ХӀай ийман диллина болу нах, шаьш делла долу сагӀанаш хӀаллак ма дейша, тӀехдеттарца аьлла. Цундела и хӀаллак хуьлуш ду, и дин даьллачул тӀаьхьа а, и шен Ӏамал цо лар ца яхь. Массо а хенахь ларван езаш ю цо шен Ӏамал, и Делан дуьхьа хилийтар а, и Делан дуьхьа хиллачул тӀаьхьа, и Делан дуьхьа йолуш сацаяр а, цу тӀаьхьа а сагатдан дезаш ву бусалба саг, валлаху аӀлам. Делан дуьхьа араваьлла, шен цӀе яккхийта лаара, иза цуьнан ният галдалар ду, шен цӀе яккхийта лаар. Цуьнан цӀе яьккхича, цунна хазахетар цхьа Эшам хир бу-кх цунах вай, и масал хӀунда далийна дара гӀазотехь долуш долу масал. Даьхница цуьнан ният хьарчича, и цуьнан ял кӀезиг хилар. Цундела далийна дара вай иза масал дарий. Цунаха, цуьнан мел кӀезиг а цуьнан ял кӀезиг хир ю, цуьнан и Ӏамал дӀа ца ялахь, илла билла, цуьнан и дӀа ца ялахь. Амма цуьнан ял кӀезиг ю, цуьнан нияте хьаьжжина. Цуьнан ният Делан дуьхьа мел ду, цӀена мел ду, цуьнан ял дукха хир ю. Цу ниятца цуьнан цхьа кхин ният хьаьрчахьа, тӀаккха цуьнан ял цу нияте хьаьжжина хир ю, валлаху аӀлам. Иза Делан дуьхьа араваьлла ма вац и аслангахь. Иза Делан дуьхьа араваьлла вац, иза цунах лаьцна вай хьеха ма дира, иза ша аслангахьа, ша нахе хеставайта, нахе дика цӀе яккхийта араваьлла ву иза. Иза ша цундела ليس له من عمله شيء аьлла. ТӀаккха вуьшта Делан дуьхьа араваьлла а волуша, масалан, шен цӀе йоккхучу хазахеташ волу саг, цунна, Аллаху аӀлам, цунна Делан дуьхьа араваьлла ву ма элира вай иза. Делан дуьхьа араваьлла ву, цунна шен цӀе йоккхуш хазахета-кх цунна, масалан. Иза цуьнан нията خالط عملا صالحا بعمل سيء хир ду аьлла хета цунна, цуьнан хьал. Шен дика Ӏамал вон Ӏамалца хьарчийна волчарах хир ву аьлла хета цунна иза, Аллаху аӀлам.